طيب. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ay, o da silaminin kuɲi, o da kofonin kuɲi, o da soninkara kuɲi, o da terinkandanon kuɲi, xa ximpaga sage katta haya gelli lenki alxamisan kotanga. A ga gama suma xason 24 ŋa, ya gene 1440 sini fillande gelle hijirankara. A gamo 6, 5 mois ŋa, a ya geni menga 2021. Sahih. Tusuru axini o finna Suratul Baqara noxo. O wa gilli aye ŋa maxa 233. Allahu subhanahu wa ta'ala a tandanga: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، إلى آخر الآية. Nda simade o gille kiya lenki. Allah ganna legari moxo sire ɲogoda. Arna kisiro tangeɲa. Na hajirun do haminin jara. Allah ganto korndo yimen. Tafsiru ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala: والوالدات, wa sarana yaxaru. Sarana yaxaru. يرضعن, i nan sugundindi, أولادهن, i renmun ŋa, حولين كاملين, sino 2 timmanto geni. Sahih. Kiyane gelli ɲamariye ŋa jibi ŋa sarana yaxarun kamma. I na renmu ku sugundi sino 2 wuccen danŋa. I timmanto geni. Xa Allah subhanahu wa ta'ala, wa xa gari takhfifu ɲaxarati manni. Sino ku 2 timmanden sugundinden لمن. A na sere ɲa danŋa أراد أن يتم الرضاعة. Sere be gedi muri na sugunden timmandi. A na ken kama ɲaranŋa. Ken palle remme lawo fetena na ɲamu jofe sino 2. Ko ya xenga gebe ga kundu ɲa lenki. Sahih. وعلى المولود له. Aw sare remmen pabada. رزقهن. Sarana yaxaru ŋorjexinde. وكسوتهن بالمعروف. A danni fetu fatati sere yangari ko moxo be. Sahih. Seren kagumen gana sare. Tusura ɲana worjexini. An ken be geni lemmen paba. A ɲana fete fatana. Sere yangari moxo be ko. I haju nga yiramu be ni ta sere yangari kebe ko. Toɲongunde maxara noxo. Kena lati. لا تكلف نفس. I ma yonkinten killi findi fofo deberinden kamma إلا وسعها, ganta yonki ke a seyen kempa ɲaga fe, mayuruye ɲaga fe. Sahih. لا تضار والدة بولدها. Allah ti sarana yaxare, a na maxa daga toɲongunde ɲa yugo ŋa tigedi remmen carda. Allahu akbar. A maxa toɲongunde ro yugon kamma, ta kenge sare yigo ke danŋa. Allah faya me kabande ya konno yigon xa danŋa. ولا مولود له بولده. Anta telle sare remmen paba xa danŋa ga me toɲongunde ɲa ti i remme ke ya, xa maxa sere toro ti remme ke. Ku digamu mana na mani? Misalen karandi. A ga na ɲa keta, yaxaren ga na jidi ke moxo. Biranbe a ga jidi yigondanŋa keta. A xa maxa ɲa mene, ke mene, i ga na sare mene, i nta ke mulla, i ni ke yigandin poso a mulla, i nti ke mulla, i nti ke mulla. Fi gebe tana do ga xo kun moxo nta, kene na fi ɲa xotondi yigon kamma. Sahih. Yigo ke xa misale karandi, renmen corogo, renmen ŋutu, sefe ɲa gebe ndo yaxaren batte, na fin xotondi yaxaren xa kamma. Kusu lawrini fi ke noxo. Allah ga na haqqil sire ɲoŋoda. A do fotana ga xo ken moxo haro rakke ŋa me jofey. وعلى الوارث مثل ذلك. Tafsiru ŋutu. Allah ta wa xeyendindanan kamma kummeni. Ke mana na manne? Sare renme ke faba, a ga ɲi sikki do i renme ke sorogonden do, i renme ma sorogonden da, nafaxanden da, wari jaxinde kebe Allah ga da ko. Sasa ken ga na ɲi kita gantono. Ti kalle danŋa, wala xa safariye danŋa, wala xa haji tana danŋa. Sere be ga n xawa sikki, kenni kebe ga ro na xeye ɲayi. Sere be ga n xawa ro no kallana ke xeyende. A ɲa fa ga sikki sasa kallana ke gantonon keta. A renme ke da yaxare ke an ni fete fatan ni warjaxi. Sahih. فإن أرادا فصالا, Allah ti gelli subhanahu wa ta'ala. I filli gena feteye lemuru. Mana nga lemmen fatandinde. I filli gena lemuru. عن تراض. Allah tana ɲa baka dunŋe ɲa kamma de. عن تراض. Renme ke gena ɲi fetene. Yigo ke do yaxare ke be ga fete. Lemmen pete na ɲa xa filli su dunŋe ɲa kamma. Sahih. Amma xa ɲa bane dunŋeyen kamma, bane dunŋeyen ganti. Keni feteyen xibare ɲa kamma, aye ke kore kati ke ɲa. An ken de manna famu, ku be ni geme fete. Yigo na décision ŋutu direct na yaxare na renmen fata. Yaxare na ta harinte fatana na ɲa gajanŋe du doxo. Renmen fata fata. Hakun xa fini me maxa. Ke aya xa ga kore kati kebe kendo yigo be do yaxare ŋa na feteya. Ke de man koy silamaxun da suluhu ɲa koy. Silamaxun da telengontaxuye ɲa koy. Silamaxun da hinneye ɲa koy. Axi ku gana ɲi ganta xanunŋa fo gebe bonnoya. Fo gebe bonno. Idan, xorondoro xotona kun ko fo dumaxa. Oni ko fo dumaxa. Sahih. Tafsiru ŋutu. Allah ti, عن تراض منهما. A na ɲa dunŋe bakki filli maxa, وتشاور. A do me mesi wara ganka xunde. Mesi wara ni na haqqilun faraxu mey. Fili ŋo gan xawni terende moxo be. Sahih. A fay ke haqqili koyinŋa. Sakkati soro be ni yaxare do yigo be ga fine dome. Renme ŋa na ɲi fetene. Sere be fina gena i fune samunte digame ŋa. An na ko to horoma, an na arti to moxo be ya. Famuye ŋa ɲana famuye xulle. Ewa, nke de lemine ke da de fatende ba ke da de. Wonto fa wana fata. Kenke. Wana fa wana fata. Wana kota muru. Surtout xana xa décision ŋutu. Ha? Dore ɲankata fofo dan. Doroye ŋa na bogu fofo noxo ŋa, a bonnowa. A bonnowa. Yo, Allah ga na ligiri moxo siri. Arna kisiro tange, na hajiru ndo hamini jar. Tafsiri ŋutu. Allah ti, فلا جناح عليهما. Junubun ta yugondo yaxaren kamma, kembere kite gina fata. Men ŋallen palle, a do dunŋeyen palle bakki filli sumaxa. Kembere junubun ti kamma, i gana renmen fata har sino ku fillage mi i sugu. Voilà. Har sino ku fillage mi i sugu junubun taxi kamma gada. Sahih. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم. Allah ti subhanahu wa ta'ala tafsiri ŋutu. Gella xa yugu gena lemurundinde ɲa. Xawa sugundinde ɲana xare munga ti sere tana yaga feti yaxare kebe, an da ga feti. An ga mulla lemme ŋa na wutu bakka maxa, na ɲa yaxarin tana danga sugundindi remme. Fala junaha alaykum. Junubun ta xa kamma ti ken xa. Junubun ta xa kamma ti ken. Xalla tare ŋalla ti manni. Afwan. Idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Gella xa gana kinindinde ɲa. Ewa, kebe ya, seriya nga du ko. Sahih. Allah ti anna yille do xote ke. Wa in aradtum an tastardi'u awladakum. Gelle xa gana lemurunde ɲa. Xawa sugundinde ɲana xare mu kuya. Suwa yaxaru kube ni xadi ge fete. Manna bosi ke ŋa na kini sere tana. Fala junaha alaykum, junubun ta xa kamma ti ken. Xa idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Gella xa gana kininde ɲa ya, kebe xa gan xawana kiniya ti seriya nga di kebe ko. Sahih. Seriya nga di fube ko. Toɲongunden ti seriyan xallen noxo. Sahih. Awrene xana sefe jonkonŋa. An gan xawana kebe kini yaxare ke, an na kini, parce que yaxare yani ke tan taxandanga kacca xalle menga maxa. Kembere ke ta, xa sefeni ya moxo be xa gana gemu. Xana tuga, ma kengante ya na yaxare ke, alle mengutu baka yaxare ke maxa. An na kini sere tana xa ke ɲa moxo bane yani, an da xana sefe. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Xanan kano Allah yi, xana tu Allah subhanahu wa ta'ala, fofo xa ga debarni ŋalla na ɲani. Allah ya xe ŋay. Sahih. Allah ti, walladhina yutawaffawna minkum. Soro be ni ga kalla gella xaya. Wa yadharuna azwaja, i ga toxindinde ɲana yexi yaxarunŋa. Yatarabbasna, a wo telle i nan taxu, bi anfusihinna, ti duya. Yatarabbasna, in taxu, yatarabbasna, in dugundindi. A wo ke su wutu. Bi anfusihinna, ti yimmenu ya, arba'ata ashhuri wa ashra. Xasu naxati a do bito 10. Allahu akbar. Xasu naxati a do bito 10. Kinan kalle ŋa le yidanna kiya. Sarihan bi nassil Qur'an, arba'ata ashhuri wa ashra. Xasu naxati a do biton 10. O na aye ke fanka. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن. Allah ti subhanahu wa ta'ala, فإذا بلغن أجلهن. Yelli i sate ŋa na timme. Mendo fo sate, xasu naxati do biton 10. Yaxaren di taxu kinen kallen palle. I timmanto i ga timme keta. Fala junaha alaykum, junubun ta xa hakkun kamma keta. Hakkun ɲugu kamma ti yaxaru ku sorogonden di korosindenŋa keta. Fima fa'alna, fo be ga na debari fi anfusihinna, i yonkinin noxo. Allah da xaydu le a ti manne. Bil ma'rufi. Ke ɲanti sariya nga do ko moxo be a de. Amana an feta Allah ga ti junubun ta hakkun kamma. Yaxare ŋa na fu be debari. Ken na maxa ɲa, aywa, ciki Allah ti junubun to kamma, a ga li ŋa da na fofo debari. No, Allah ti Allah n kute golle fe de. A ti bil ma'rufi, fi be ga ni fi tuyinte ŋa sariyan karanŋa. Goto ye do nambara ga nta noxo ŋa, golbure ga Allah n kute ga nta noxo. Ke ŋure ni manni. Ken bari yaxaren boga le yiddanŋa. Yaxaren layi pereni, a ga yugu murna layi du gamundini, fini ŋa fini ŋa la kunde barni keta, parce que yugu murana ɲani keta. Sahih. Junubun ti kenŋa, xana to xa ga li da keno xanti tella ga kun fini debarni. Xasu kun naxati do biton 10 geme timme so anta tella yaxaren ga kente barni. Sahih. Allah ti tafsiri ŋutu. والله بما تعملون, Alla fayde kebe xa ga debarna خبير, yingana ɲani. A xine xadi ke aye waride. Ari aye ɲogo a burxa aye ke wo kane. A kawa finde ɲande, mbaga mulle na digame yogo a ko yere. Ala ɲa digamen kongi moxo na xoton ke maxa. Wala xallani nke de ma kongi moxo ke na nawun ke maxa. Xa a fami moxo na xoto terinkandano ndanga. Kisraw ɲana. Sahih. Xo wa duwa ŋa na Alla gani nda xasu dema. Alla gani nke dema. Laga kono nga famundini soronŋo moxo be. Soro be ni gin sivene, i gin terinkana. Nga Alla ɲagana, Alla gani xa famundi digame ke fami moxo siren. Sahih. Kenne manne. Qur'ane muma, muma, muma. An ga na Qur'ane muma ŋuti yimmen do yimmen ŋa. ليس في القرآن آية. Anta Qur'ane ne muma ke aye bane. هي الأولى في المصحف وهي ناسخة. Qur'ane na ɲa, an ga na wuti yimmen do yimme. An ga na ɲa xaranŋan dagana. Aye suntono ŋa maganta dingiro filli. An ga joppene te aye ŋa. A na ri buruxande ɲa لآية بعدها, aye tana ga ariyen falle. إلا في موضعين, ganta dingiro filli. هذا أحدهما, dingiro ku filli dubana mbiya fayki. Dingiro ku filli. Mana nga ngana normalement xibari genari. Fotana yalle garinta lini, ken xibari, imma na tongondi, ma na garandi, ma kempe. Xa Qur'ane ke dingiro filli pe. An ga na ɲa xarangana. An na joppe tu foya a gari buruxandi, xa gari kebe buruxa fina na ɲi kemmari. Ken fagari no falleya. Dingira bane ke a fayere. Dingira bane ke, ke aye kundu. Xasun naxati. A do biton 10. A yalli buruxandi aye ŋarina maxa kane fonne. O ganari no ŋa nan kiluliti. Kengeni sinen xalle. No ŋa Alla ti manne. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. A yalli sinen buruxa. Sinen ŋa la yidda ɲaɲidu. Fana. Sere ŋa na ɲa ŋa na kara ŋa na ɲaxaren toxo. Yaxaren taxunu ali idda ŋa sine timmante ɲa xasu 12. Sahih. Kun xasu 12. Xasu naxati a do bito ku 10 be ga maxa yalla buruxa. Aye ke wa maxa kani. An wari. O fage joppe buruxandi ndana ɲayi. Buruxe fonŋa kani a na ɲomo jofe fana. Sahih. Qur'ana dingiro ku filli be o gadi ko. A dingira fana ɲa fa yere. Matuma o do famu. Dingira fillandi. Kenne menne, kenne ma Suratul Hujurat noxo ɲayi. Sahih, astaghfirullah, Suratul Ahzab, afwan, Suratul Ahzab yani. Suratul Ahzab noxo ɲayi, Hujurat fede. Kenne erreur ɲayi. Suratul Ahzab noxo ɲayi. Sahih, an ga na daga Suratul Ahzab, aye 50. Alla gedi kono ŋo kuma aye ke gille ɲa wala ta su kono. A ga ti, يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك. Dagana. Ke ŋaye. 50 ŋaye ke. Ke ŋaye xa. An ga na ɲa Qur'ane xarangana, an jungana fineya, a gari buruxandi, a gari fotana buruxana ɲi ken fotana wa kane, xoyere godi fatan fansi moxo be. Ari kan ŋaye buruxa, ken sora bani kolotiyan. An na daga 50 do ayi fillandi. A ri ke ŋa ya buruxa. A ra buruxa ti manni? لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. Sahih. A ri ke aya buruxa. Ku dingiro filli bana no Qur'ane noxo. An ga na ɲa xaraŋana xaraŋen ŋa, an ga joppene ti buruxandindi fo ŋa, kebe geri buruxandi. A geri kebe buruxa, ken bire na ligiri a walla. Ku dingiro filli bane yani nga tu Qur'ana ke noxo, lagi konŋo axini. Nda simma ke noxu wacca. Muhimmu jidda. Fayda ŋa i siri xaralla mandaŋa. Fayda ŋa i siri terinkandaana ndaŋa. Digamu ku gilla gana ɲa xa gemi famu, xana sage diya xani famu. Tranquillement. Ke ku noxuni filli bana no Qur'an noxo. Noxu fana n fayo ma xere. O di fillandin kuna xadaŋa. O di riti banan banan ma kudo sofo kuna fami. Sere be gana lefi goliɲani kamma na goliɲi kamma. Sere be nda lefi tangana ni tanga. Sere be gana lefi dursina ni dursi. Axini. Qur'ani yani Qur'ana. Qur'ani yani Qur'ana. Xa ke tafsirin du moxo. A do nan sigi ke wucci gilli gilli gille. O tafsiri durampe. Mana ngo daga moxo feti. Xa ɲaxami yunga noxuni beni. Ono mullo na kuɲogoni ya wasa. Xarallemunda. Tuwana muranunda. Soro beni ga mulla nambeti do dinan batte telengon taxuye kamma. Ɲaxamiye gantoroni maxa dinan noxo. Axi golle ke fay kiya. Ndisi maxa di famu de. Ilagana angama famu kaseti kanna ya gardene. Na sage da batte. Na sage da batte. Ayu ko gidi ko mo ba na sage di batte ni krosi. Angi su walla. Allah di ɲati sunu sora bano ya noxo. Fu ke buruxandi fo a do a garni kebe buruxa sunu ke sora bane ya noxo. O di ayun konandan. An gana daga Ahzab xalu noxo ŋa buruxandi fo. A do a gari kebe buruxa i sunu sora bane ke ya noxo. Ken xa fagana wo nan xoto i ganta sora bane noxo. I filli sunu sora bane ku noxo ɲa. Xa xaranŋe ŋa n joppen tu buruxandi fo ɲa. Ken bira gari kebe buruxanna legerentalli. Normalement fini nan xawa ɲana o gadi kuna xada moxo be. Fo wallini. Ken fo ganari, ken bire fu be gan xawa buruxana, ken na legerentalli. Xano, ken contraire ɲani yere. Axini ndi simma ke noxu, o siga kamma kudona, iskalu lamane bagu soro maxa, ɲaxamiye ŋa rono soro ɲogoni maxa ku dingiroy kundu. Sahih, ken bira na daga do tafsirin batten. Allah ti, "ولا جناح عليكم فيما عرضتم به." Junubun ta xa kamma kebe xa gana koyinde ɲate, من خطبة النساء, gelli yaxare murunde. Gelli yaxare murunde. Sahih. Xa gana daga yaxarun kuɲu kubeni gali yiddan noxo. Junubun ta xaya xa ga koyinde ɲaniya gelli murunden sofu ŋa alhala ɲogo. Alhala ni ɲogoni yani i ga bakka maxa. Ma digamu ɲogoni yani i ga bakka maxa. A ga koyini yaxare key. Nanti peut-être i gira toxo bakka ali dan noxon su, ali dan na toxo timmene, manke ɲime di muru, wala xa ŋiɲini sore ken sofo ŋa laqe. A ga sikkandini fini ɲogoni ta. Ken ŋa junubun tey. Xo nanti yaxare nda ŋa misali karandi. A ɲi ko n kara yugo sire. A su wotu. Ando ke yugo xadi me mugu sere ma xamu me abada. Xa Allah ken Allah, a tun kon Allah. Ara me yugo sire kinnan. Allah ken mo koro fofo da. Digamu beni ga xo kundunga. A tun kon Allah yaxare ke wi haqqile to kan sofo kuy. Sahih. Ken bire keta axi. An na daga do tafsirin batte. Allah ti subhanahu wa ta'ala, "أو أكننتم في أنفسكم." Sahih. Amma xa dugu tanga de. "ولا جناح عليكم فيما عرضتم به." Junubun taxa kamma kebe hagadi koyinde ɲate min khitbatin nisa, gilli yaxare murundi safo. Aw akantum, ma hagadi muxundinde ɲa fi anfusikum, xa yonkini noxo. A na ɲa wangan yangade xamma digamu te fofo. Fofo nte ke Allah ti junubun taxa kamma. Bawo ni manne na lagadi ke kite ko Allah yimeti. Subhanahu wa ta'ala, alima Allahu, Allah tuyi, annakum, xa kuɲugu, satadhkurunahunna, maxa gari yaxaru ku murunden xibaren ko. A ga dallo wo dalla xarini muruwa. Allah kenga kenda. Walakin la tuwa'iduhunna sirra. Xa ganta yaxaru ko xa maxa i layidu wutu moxenga. Sahih, yaxare ŋa li dan noxo. A xasun naxati da biton 10 me timme. An ken na xusu daga du xalifi yaxare ŋa na muru, nanti sere ga na fo ko anda maxa xanno raga de. Nke mi ŋanni ya ŋa, wala xa ha, katulani di nxaya ŋa. An ga na dugutu ta kembere wona ri me woro na sefe ɲa, o gan xawa ɲana moxo be. Anda yaxare muru, an ken dugutey. Ke feti, xo fana ŋogol sofo be kun hada kummeni basintey. Inshallah. Ke Allah ti, walakin la tuwa'iduhunna. Adi jaxa sere liti. Xa xa maxa xosi layidu wuti sirra moxenga. Kenda maxa ɲa di. Aywa, fofonto kongini dangata, illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ganta gam ɲa haga konginde ɲana digame be geni ma'ruf. Gundo sefe ge feti. Sere gena mugi gatna katan xa xemprandang. Yo, kun sofo, fofonto kunga. Ma'rufa. Digan naw. Serentu tunu xananti ando muru na murunde laga na ɲama. Xa digan noxinto, diga hinnanto, digamu beni soro lagi haqilun toxo metiya. Ma fini beni ga ba kamma xa gollu, soro lagi haqilen toxo metu kunga. Fofonto kunga, yaxare nga li dan noxo. A na ɲa xa jikke nga maxay, imma nke ɲeme dama saratana danga. Kun fini manu ga baka maxa katey. Keme ɲa fo kabante sariyan noxo. Kebe gene fo kabante ngalla da xa ko. Kenne ya maxa ko sa muru ma muru nenga timme na ɲeme. Sahih. Wala ta'zimu uqdatan nikahi. Xa maxa xosu sondon panke. Kene tawkidu ɲa lil awwal. Xanan xosu sondon panke yoxunta fundenga. Xa maxa kende bari. Hatta yablugha alkitabu ajala. Ma haqqeti ngena kiɲi satenga. Haqqeti ne kanni. Xasun naxati do biton 10. Axi, ken noxonga maxa yaxare muru. Allah andan kaba bakkay. Tere moxo siren pay Allah gada kono danga. Gello ga Allah terin kana su. Sahih. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum. Xanatu Allah. A yana fontu kebe ga xa yonkin noxon, fahdharuhu. Xana xa du korosi Allah yi. Xana xa du tanga Allah yi. Subhanahu wa ta'ala. Du tangandenga Allah amana na manne. Bimana ihdharu uqubahu. Xanan kan Allah yangan xatanga fi mukhalafatikum amrah. Xa soxindi moxo ke gella Allah ɲamirni finin. Xa gana kende bari. Allah rina xa yangan xata. Ke ɲangan xata be ga ke ɲamiri soxiyen palle. Xanan kan kenga. Haqilanti suni du tanga kenga. Tuwana suni du tanga kenga. Dina gume suni du tanga kenga. Sunna gume suni du tanga kenga. Allah gani nda xadema. Sahih. Wa'lamu anna Allaha ghafurun. Xanatu Allah na xafarnanan xoreɲa. Halim. Tunkan noxintan xoreɲani. A noxintaxu ngebe ɲani komen kamma. Wallahi. A hinne ngebe ɲani komon kamma. Ya Rabbi, walla ɲagana Allah ganna hinne nga wondo kamma harsa. Allah ganna kisire tangeɲa. Na hajurun do hammini jar. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, la junaha alaykum, junubun ta xa kuɲugu kamma. In tallaqtumun nisaa, gelle xa gana yaxarun ŋara. Ma lam tamassuhunna, na xa fanna toxo hagami yaxaru kumme mate kappalle maxuyeya. Junubun ta xa kamma. Sahih. Aw tafridu lahunna farida. Ma xa ga farla kutundi danga gelle farla ya. Xo xa do futte haqqen ko yaxaru ku danŋa. Junubun ta xay ken xa hagana debari. Ke su kamma. Alli ande ke ɲaxarin foso ya wara. Axi lenki darsu kitu ɲallo na noxonŋa. Kitu ɲane darsu nu ko noxonŋa sasa. Yo. Gella xagana yaxaru ŋara. Yeri Alla fagedi yaxare ŋaranden xiri yaxare ŋa. Yaxare be an gama mem fina. Awre ni du muru wa tan du muru yaxare murunde ɲeme i da kinanŋa. Yaxare ɲendanŋa yaxare. Yaxare. O ga tini a ɲaŋa yigondanŋa kine kenda xanne ɲayi futte fe tamma fe. Kinindindano ngana kini kube ni gan xawa kinni. I gidi xanne mboga wureta a ɲaŋa nan yaxare. Sahiya. Sasa ke ɲaxarin foso a fayke. Anda yaxare muru. Kapalle maxu ye me ɲa xadi naxan. Tafalle alliyan fini mbangandanŋa moxo yogo. Xade ke ɲaxare wara. Andi ɲallan taxa yexini fi alhalni ɲogonda yaxare ke wara. Alla ti junubun taxaya. أو تفرض لهن فريضة. Ma ar ɲa xa farla kutundi danŋa gelle farla ya. Awreni manne. Yaxare murunde haqqetinŋa xara laɲara yogo a ko nanti yaxare ngana yexinŋa su ŋa keɲana danŋa. Ando ko yaxare ndanŋa. Ma yaxare ncoro ndanŋa. An gana dungi an gana yexinŋa su ŋa keɲana ndanŋa futte. Ŋa kaɲana ndanŋa futte. Ŋa tere ɲana ndanŋa futte. Ŋa woto ɲana ndanŋa futte. Ma ŋa xalisi gebe yogo ando ko ŋa ɲana ndanŋa futte. ومتعوهن. Xani daxallemmaxu. An na fowtu daxallemmaxu ene manne. An na fowtu an na kini yaxare ke nanti wurema a da ɲi ɲanda muru. Xingedindi wurema bendi ɲi lantaxa yaxini. Sahiya. Ken daxallemmaxundi moxo على الموسع قدره. Aw yurwendun ken kamma laɲara. Sere be fo nga maxa. Mashallah, an xanan semben ken paɲala na fo kira na yaxare mbutte mura. Parce que anda toro, ke me wucce kunda wandu ko wala xama ko yogo adi jikellanga. وعلى المقتر قدره. Aw fonne bucci gumen xadanga a laɲara. Yo, fonne bucci gumen danga a laɲara. Sere be fo ganta maxa moxo yogo. An xana laɲara an ken paɲa kineta. C'est tout. Sahiya. متاعا بالمعروف. Daxalle ma waxinte sariya ngada ko moxo be ya. حقا, xa wo ɲaana wajibi ya للمحسنين. Fi sere ɲoŋondindanon kamma. Ku be ni ga fi sere ɲaana. I ga kanna Alla ya, i ga dina tu. Kun kaman ni ku ke golle geni kitani maxa ko wajibi ɲata. Wajibi i na fo bagandi i na kini yaxare ke ya. Sahiya. وإن طلقتموهن. Xa Alla ti gelle xa nda yaxaru ku wara. من قبل أن تمسوهن. Sado xa bulli i me ma. وقد فرضتم لهن فريضة. A da ɲi xa farla kutundi danŋa. Gelli farla ya. Manandanŋa xa da haqqe duranko i kamma. فنصف ما فرضتم. Awa gelli fontaxande be xa ga da farla kuti kamma. Xa na ken kiniya. Sahiya. إلا أن يعفون, maganta de. Yaxarendi soro ngana yampa. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Ma sere ngana yampa sere be yoxunta funde nga kittenŋa. Ke aya xa, a ga tafsirin su geben fogo magare. Yogoni daga nanta أو يعفون, ma yaxaren coro ngana yampa. Xo ga da ko moxo be. أو يعفو الذي, ma sere ngana yampa, بيده عقدة النكاح, sere be yoxunta funde nga kitte. Anta sere nda ngana yexi nga keme wujune kinna. Yere Alla ti xa na taxanden kini. Sado bulure ke fina. Aye ke be ga kammu. A ti أو تفرضوا لهن فريضة. Ken farla ya fasiren baga maxa yere. Sahiya. Farla ke a na laɲara ɲa kamma ngadu ko. Ken laɲara ke ta yaxu nga maxa daga ti moxo. An na ken fo taxandin kini. An tangana yaxin keme wujune kinanga. Yaxun maxa daga ɲa na tankarge wujune kini. Sahiya. Ma ganta de. An ga tanga tankarge wujune kinne yaxarelli. A di soronŋi ti yampa, yaxun ga ma ɲa o xanta godere gananga. Ma ganta kenŋa de. Aw ya'fu alladhi, ma sere ɲimme gi yampa, bi yadihi uqdatun nikahi, yaxun ga kebe kiti ti kine ke yani. Kine n xanata ayi. Yaxun ɲa ma ɲa, xanga de layidu ŋutte keme ke wujune benne kindanga. Sahih, kiyane tafsiru xulle ke, o ga da sugandi. Xa Alla terinka, Alla ti, parce que fotana, tafsir tana ani, ke ɲa no go kiyane fo xulle ke. Wa an ta'fu, Alla ti xa na ɲampa. Aqrabu littaqwa. Xa na n xosi yampa ke layidu kininte ti fo ke be xa ga layidu kini de. A yan tin konta Alla n kannen danga. Wallahi. A ya da Alla n kannen tin keni. Wala tansawul fadla baynakum. Xa maxa mungu do fo songun ta xoy be ga xana xanga. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Alla fayde fofo xa ga debarni. Alla ya xengay. Wallahi fo songun ta xunga be ga ɲa no xanga. Parce que o na bireyen noxo ɲayi, o na taxen noxo ɲayi. Ke golle yana ga me ɲa moxo be, o ga ɲa mulla na ɲa kundunga. Xa fitana yogo lawri na ɲa kundunga. Ke su lawa ɲana golle ke noxonga. Kiyane a kini. Alla ga da fofo kongo danga, Qur'ane ga da fofo kongo danga. O no hakkile toxey, o no kilun toxey. Ke ɲa no xeeringa. O ga na ɲa, o ga na barakenga. O ga na wori xo, worindi moxo tana ɲa yi nanto xeerinto dangane kenga. A, axi, ken no danga gelele gari moxo bure ɲa de. Alla ga ni nda xa tanga. Alla ga na kisire tange ɲa. Tayibu, axini, o ra yi sikkire, o na ke o jo wara, o na ri katta haya gelli, o jo fillandi noxonga. Tayibu, axini, o ri katta haya gelli, o jo fillandi noxo. A ya geni sumaxason tampille nda naxa tonŋo lenki, 1440 ndo sini fillandi. Sahih. A gemo si 5 mois nga, a geni mois de mai nga, 2021. Axini o finne Baxara noxo ɲa. A na daga aye ŋutu 238 nga. Alla ti, "Hafidu ala salawati," xa korosindi sallun kamma. "Wa salatil wusta." A do kebe geni sallun fo naxando ganke. "Wa qumu lillahi qanitina." Xa nan siga Alla da batano gena ya. Allahu akbar. Xa nan siga Alla da batano gena ya. Xa nan lejimi gelli sallun deberinden kamma. Xa na haqqetinin tanga. A da taxsisu ɲa gelli salle be ga na xanin. Salatul, ken mane salatul asr, la xasara in salle ɲan kin. Tuwanon fo ge be ke ɲa ko, parce que fare nga di sendi semben kini ke ɲa. Alayhi salatu wassalam. Sallu kusu xa nan tangandi kamma. E sakati kebe ga na xane ke. La xasara in salle. "Wa qumu lillahi qanitin." Xa nan ciga Alla da batano gena xaya. Ya Rabbi, Alla ga ne betiyen no wondo maxa. Alla ga na legeri moxo sere ɲa. Arna kisere tange ɲa. Arna saharu sufu dinga. Alla ga nto korndo yimmeno kay. Tafsiri ŋutu. Alla ti, "Fa in khiftum farijalan." Gelle xanda kanu. Xa gajallo monga, xa xonnonga, a xa terenton na salli. Aw rukbana, ma xa setuntonga dabenin kamma. Allahu akbar. Jahalun barani key. Soronga jahadunga Alla ma yampi ma xa te salli. O kuy tibabi ngollinga. O yimme ɲampo du maxa de. Xallanta sere su kita tuwana gena gatina Alla yampante ngan ke maxa haranga ma salli. O yimme nanta. O gadi ɲi, a ga ɲango maxa fo xoti. Fo la samante. O yimme yampo du maxa. Xa ke ma dan feti junubun toy de. Allahu akbar. Alla ga na legere moxo sere ɲa. Arna kisiro tange ɲa na hajunu kudo hamini njar. Tafsiri ŋutu. Alla ti subhanahu wa ta'ala, "Fa in khiftum," gella xanda kanu, "farijala," xa terento law sallin. "Aw rukbana," ma xa setuntonga ɲogomondo sinindo farun kamma. Fa idha amintum, gelle xa nda dunte ŋa xo bakka gajaŋe ya do xonno xenne keta. Fadhkurullaha, xa na Allah finko, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Xo moxo be Allah ga da xa tuyindi foya, xa ga me ɲi xa ga kentu. Xa ga me ɲi ga kentu. Wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na kenu yengirindi bakka xa kamma lew, lew, lew. A ra dunte ŋa xunte lita xa kamma. Xa na sallen cigindi maxa fogiye kamma. Sallen certinin kamma, tranquille kamma, xa na sallen debari. Sahih. Bawoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha amintum, gella hakilu ŋa na taxu, fadhkurullaha, xa na Allah finko, kama, xo moxo be, allamakum, a ga da xa tuyindi ma foya, lam takunu, xa ga me ɲi, ta'lamuna, xa ga kentu. Wallahi. Allah do tuyindi salle, o me ɲi salle tu. A do tuyindi limana gankaxu, o me ɲi limana gankaxu yetu. A do tuyindi fo gabe gele dinan karaŋa. Betiyu ɲa moxo ni, Ala hala moxo, o me ɲi ga tu. Allah nuwari. Allah nuwari. Sahih. Allah do tuyindi ke ŋo na Allah botu xo moxo be fare ŋa di maxankuto danŋa, a ga di waso danŋa moxo be sunna noxo ŋa axin. Betiye ɲa ni ke ɲa moxo bana. An ga na debari moxo be a gemri ti ke moxo. An betiyen toxon feti betiye. An betiyun taragani bakka maxa. Fuwanu kundun tangare debari bida gume ɲaana ŋa. Silami yimme fetanŋo ganjatene ke fini silamini ŋa. Silamini ŋa ti moxo be Allah ga di ko moxo be nanta nan beti kundu amma dunŋe. Fare ŋa di ko moxo be amma dunŋe nan beti kundu. O xana man kon keta. Axini. Allah ga nda xa tanga. Allah ga na legere moxo sire. Arna kisira tangena hajirun do haminin jar. Sahih. Tafsiri ŋutu. Allah ti, walladhina yutawaffawna minkum. Soro be ni ga kalla gella xaya. Axini aye ke bege o gari nan taburu xante ɲana ya fayki. O do kona xara gelli dingira ke be o ga ɲayi. Allah ti manere. Walladhina yutawaffawna. Soro be ni ga kalla. Minkum, gella xaya. Wa yadharuna azwajan. I ga warandinde ɲaana, mi ga toxindinde ɲaana, yexi yaxaruya. Wasiyatan, wo su do ɲamariye we telle li azwajihim, i yaxaru kudanŋa, mata'an, daxallemmaxu ye wucce. A ya gini ali idda ke ya, i ga toxi kaninŋa, ilal hawli, makati sine, ghayra ikhraj, a ga feta xa ga i bagandini. Ghayra ikhraj, a ga feta nga bagandini. Wona ye ke timmandi. Fa in kharajna, gelli yaxaru ɲimme gene a bogu. Ti i du ya keta, a ga feta haku ɲugu bagandinde. Fala junaha alaykum, junubun ta xa kamma. Fima, fo be keta, fa'alna, yaxaru ngere kende bori, fi anfusihinna. I yimmeni, ti yimmeni duya. Min ma'rufi, gelli fini be ni geni fituyinto ɲa de. Wallahu azizun, Allah na seyendun ke ɲa, hakim, kitun kutun dana ɲana. Axini xotte bane sudi wure, o da kite aye ke noxo. Nda simma o ma mungu de, kasiti fanan noxo, o jo fanan noxo de ko. Ndi simma o mungu de. O kore hadanga kati ki aye yay. O da ayen xara hadanga falle. A gene komo ku filli tanji kendo aye naxatande ke noxo ŋa ke sora baye noxo. O fagira a kara ke a lenki. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Falle xalle ke, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Allah da ke a ko dono. Xasun naxati do biton 10. A yalli ke sine ali idda laga na buruxa. Yerati والذين يتوفون منكم. Mpaga ga dingira be ya sasa. ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. A ga feta xa gi bagandini. Ke aye buruxante ɲana sasa. A fago maxa Qur'an noxo ga xarangana. O ga sallini tey o sallinŋa sahana. An ga na xara, an ga na duguta ambarajen xawandanŋa. Mais xa kiten taxa kamma, o ga kite rona kamma axini. Kiten taxa kamma. Keri koy soro be ni gatini Qur'ane na sukunte. Qur'ane fo burxatente. Ken kota o digamun fente. O ti ke digame le siringilali Yahudunun bangaya. A giri Yahudinin bangaya. Digame ke jofe silaminin xaya, i di fayi haqilantan golle ɲen. I xa sage digame ke kongi sofo noxo. Xa ahlu sunna wal jamaa, ku be ni ga di kittello tuwaxu xullen kamma nta ke digame muki kunga bada. Nanti Qur'ane nasxunte. La, nasxo nga Qur'an. Xo yero yaxe nga moxo be sas. Xo yero yaxe nga moxo be sas. Ha? Ke yalli burxe. An na kono kan tuwana danga sasa nanti, yaxaren na sinen taxo al idanga. I ga dungene. A xawa maxa Qur'an noxo, aye nga xarangene. An ke na yete xadi, fo burxanten tu Qur'an noxo. Fo burxante ɲa fay ke kundu sasa. Axini. Xo hagir xottu kuri moxo mugu moxo be, xo hagiri fa moxo be. Sahih. Tafsiri ŋutu. Fa in kharajna, gel yaxaru ku gana bogu keta. Xa kunti danga i na sine ŋucce ɲa ali iddan noxo, keni kita xase ɲa keta, komo gora xottu ŋona ko. Fala junaha alaykum. Junubun taxa haku ɲigu kamma, yaxare ɲimme andi yimme wutu ta daga. An kenti danga sine a na ɲi kompe ke, sine ngana timme, a na daga. Ali idda ɲeme ke ɲayi. Xo sasa, ali idda ngeni xasu ku naxati do biton 10ya. Ke ŋucce yaxare ke, a na ɲana kake, a na ɲana kompe be a geɲeya. Yo, a na ɲana kake ya, kinen kallen palle. Ganni ke sine kite ɲa ɲi duri. Kembere junubun taxa kamma yaxare ngana ti kelanti sine taxunu kinen palle, a gana daga kenga do Alla naxa. Xa, a na dingira ken kita gan xawna sine ɲanonga. A xo harsa xasun naxati do biton 10. Yaxare be gana xorti kengananti kente keɲana. I keni goli ɲaŋana ɲa, i keni haju gume ɲa, lanti kesu taxuni battenga. Donc, dingiran xay maxa gan xawana ɲa fonta haku ɲugu kamma. A wadu Alla naxa. Sahih. Fima fo kebe fa'alna i ga debari fi anfusihinna ti yimmenwa. Kembere junubun taxa kamma. Ugata junubun taxa kamma to fo kebe i gina debari ti yimmen. Alla ti, min ma'ruf. Kenga ɲa gelli fitu inte ɲa de. Ken na maxa ɲi keti, fofo nti kamma ko fana nga dange moxo be ga tele fo buren xa debari kundum pe de. Wallahu azizun. Alla na seyendun ke ɲa fonta kaɲana hakimu, kitu xoron kitun kutundana ɲani. Alla gan na xadema. Sahih, tafsiru ŋutu. Alla ti walil mutallaqati, awa ware yaxarunda. Lenki darsu nga kite nge be ɲane axini. Yo, awa ware yaxarunda nga mata'un bil ma'ruf, daxallen ma hoye te sariyange de fube ko, haqqan kene haqqi alal muttaqin, Allan kannanon kamma. Sahih. Kena ma xole sama harsa. Kedo fana ŋaye kebe. O ga dange falle fonno dangameya. A ga ti falle noxu ke, wala junaha alaykum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Wa matti'uhunna ala al-musi'i qadaruhu wa ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqan ala al-muhsinina. Ken noxu, a da haqqan ɲa ko alil muhsinina. Yere hasati ke ɲa ko, walil mutallaqati mata'un, daxalle ma ko yaxare, wore yaxare ndanga. Bil ma'rufi, sere ngir ko mo be haqqan alil muttaqin, a da Allan kannano ɲa ko yere. Sahih, a da Allan kannano ɲa ko yere. Kembere keta axina, Alla ganno ɲa Allan kannano. Alla ganna legeri moxo sere ɲa. Arna kisire tange ɲa. Arna hajinu kudo hammini njara. Alla ganto korno yimmenu ke. Tafsiru ŋutu. Alla ti subhanahu wa ta'ala, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Kite nukundi yimme annabi. Alla ga bangandinden do Qur'an ne ɲana xadanga i gelli kawa fininga la'allakum ta'qilun. Finta kundu maxa ya haqqile kita. Wallahi. Maxa ya haqqile kita. Alla ga na haqqile ɲoŋoya. Axini haqqile ngana manke fo xore manke, Alla da ke aye fankata haqqile ɲe. La'allakum ta'qilun. Fintu kundu maxa ya haqqilen. Ha? Axi fo gebe wono nga surtout gajangen kara. Gajangen feto fo sire koy. Fo maɲante ɲani bawoni, o su gajangen kentu, gajangen ngani kebe. Xa a ga gajaŋe ŋa nta ɲaana, a ga ɲaana a ga fe. A na n bagando haqilante ɲaana xa ŋa de. A na n bagando haqilante ɲaana xa ŋa de. Ken bire a wi digamun daga moxontu, an ga n digamun daga moxontu. Butten ŋo bogu moxo wo moxo su, digame ɲogori moxo ŋo na wo toxo no ŋo ta haqile ke ya. Parce que gajaŋe moxo ɲaani. A na xo marhala, marhala di ɲaani ya. Mana ŋa étape, étape, o na wutu par étape. Bon. Xo numéro ni ko moxo ŋa harsa ndi si ma famindi. Gajaŋe yogo du, gajaŋe ŋa na ɲa xo numéro ni ɲa, o gajaŋe na numéro an kamma. Numéro an digamu ɲa n koŋini. Xa o ma kiɲe numéro denŋe fina. Voilà, o na kata famun. Xa ndo serende me kita, digamu beni gan xawa ɲaana numéro an digamu ɲa. Pa digamu fili sika ken daga ma numéro 5 digamu n korandan. Sa yangeti ken masala ŋen xote ɲaani. Wala xa daga fo ko ken gan xori ke ɲimme, an ga ti ke waca, o na me fa ba xote ɲaani. Nan talla me sondu mummo mande xafun kamma. Nan talla seren butunde xafun kamma. Allah ga na haqil sere ɲa ŋo dan. Allah ga na legare moxo sere ɲa. Ya Rabbi Allah. Allah ga na sahara sufunu. Tayibu, tafsiru ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, ألم تر إلى الذين خرجوا, annabi yala ma wori. Katta soronŋa kubeni ga bogu من ديارهم gelli kaninŋa وهم ألوف. I kunna gelle wujunun soro ɲayi. I bogu mane danŋa. حذر الموت. Kalle kanne danŋa. Sahih. Kalle kanne danŋa. I bogu a watte danŋa ma sobobu yogo danŋa nanguru kallenŋa. Allahu akbar. Allah fagare ke ɲa xibaren ko ŋora ŋare. فقال لهم الله موتوا. Allah ti danŋa xa kara. ثم أحياهم. Saga di birandi, إن الله, anda Allah warde, لذو فضل على الناس. Fo sonŋunte dun ken soron kamma, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Xa soron fo gabe woni inta Allah kufana. Soron fo gabe woni inta Allah mamana de. Inta Allah tigana. Sahiya. An ga ɲi halkiye ɲagade sigi Allah ga dan kari. Ta fallane ma yogo raga ŋa ta yime hikma da ŋa sage yonkillo na ŋa nambirandi. Axini. Nda simanke ŋa gol ɲana moxo ando soro kutu ŋa da gol ɲa moxo. An ga fifa wono golle ŋa. Kiyana Allah gani ndaga tanga. وقاتلوا في سبيل الله, xa gaja Allah killen. واعلموا أن الله سميع عليم. Xa na tu de, Allah na mo kana ɲa fofo tuwana ɲa. Xorna nga ja Allah kille, wono koni gajana kafirinŋa. لإعلاء دين الله، أو لإعلاء كلمة الله. Shuf. Allah ga silamini ɲamari nanti nanga ja Allah dina nga bangene moxo be. Allah dina nga sabatini moxo be. Xa xino kuku wala o gajangun tarandanga de. Xa dina nga jange. An na soninke ɲi ken sappan noxo ŋa nta gabono. Non. Nta gabono de. Xalisi muriyen sappan fa wo suwoy. A suwo xalisi muriyen sappan noxo, leminen do xirise. Sere suma toxi fune maxa. Xarangana ndo xarangana ntana. Sere suma toxi fune maxa. A sufa ga xalisi muriyen sappan noxo. Xa Allah dina ŋurginden sappa. A xina an na sere lamanu a walla. An na sere lamanu a walla. Koni. Allah gani ndaga tanga. Allah ganna legere moxo sere ɲa a xini. Xoronduro xoto xornan sanse fonne. نتوكل على الله عز وجل. Xoro ŋa kile Allah kamma. Ono haqqitini ɲogoni wutunaro Allah xibare. Ono naburu ŋutunaro Allah kille. Ono yonkini ŋutunaro Allah killenŋa. A xini wona Allah fa ka kebir barni. Xa daga haju. An ga digamen dini moxo, moxo su lenki. I xa na wure ɲa wuttan su fo ku noxo. Aw xiga ta kuno an ga fofo koni xa na contraire mbana bangandini. Certains nin xa no di xa kun contraire mbana muruni gi kono. Ha? Wala xa soro ɲogoni lenki. Tuwana beni gedi kittu ɲomi, soro beni go kandana killen kamma. An ga na fube kota, hara i kuntele taxuna terinka manne, wona a erreur ni muru. Wala idan na terinka nana fa kitey, i kuntele kaseti ŋutu amina wojolle, wona fa yigeta fotu mo erreur kita so fonno. Gella xotte li kara, ma soninkan xanne li kara, ma kingi ɲa moxo tana su mola erreur kitey. Inda erreur kitey ni kafume ni taxundi. Sande pa duna tare late ɲen kota be o dangana girtime, wona kun erreur ni suto ni wari yankaran kamma. Silama xuni mine axini. Bana lemma xuni mine. Dinan xa. Wallahi, Allah ga no kisiya. Allah ga no tangi. Ŋanniya buru dunkonu ɲa golleni ke. Soro be ni simme sire ganti maxa Allah dina ke noxonde. Kun xa fa ki ndagari anne moxo kun ahal sunna wal jamaa. Ŋanniya buru dunkonu ɲani kuya. Allah ga ni ŋanniya buren xanundi yimmenu kamma. Parce que moxo sire feti. Allah ga no ku kisi baki toranga. Sahih. Tafsiru ŋutu. Sere su ga kunda wotina kamanda ŋa a maɲante ɲani. Sere maɲante, sere bure. Taxu an na terinke. Dina ŋana kebe an na tu. Sere ntu da ganto futundini. Sere suntu da ganto futundini. Xa ngi ŋana futunu bane fillo kitando kenna wurda gana ke ya ando ko atu kunda tigi tere. Allah ga na haqil sere ɲoŋoda. Allah ga na legere moxo sere ɲa. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala. Xanan gaja Allah killenga gelli soro be ni geni kafirini xaniya gaja. Allah na mukkana ɲa tuwana ɲani. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Ko xan serenga ga Allah sumundini sumunden fo serenga. فيضاعفه له. Ana dumpillo a kamandanga أضعافا dumpillonde ya كثيرة a gebe geni. والله يقبض. Allah na wurje xella gana na loxondi na xencambana. ويبسط a yana boyni na jurumanga ma ɲimme ga kanu. وإليه ترجعون katta Allah ni ko muncuga sagene katte. Sahih. Akini. O faga suma xaso ɲoxo ɲayi. O faga xas legaru ɲayi. A bite legaru ɲayi. Suma xaso nge fofo toxe maganta koy bane. Hara xa gella garan timme. Axi xoron drogoto de. Drogoto de fube anga farti suma xaso ke debe. Bitalamano wankane harsa. Malla iragana. Drogoto wa de. Allah gani ndaxa dema. Ken drogote ɲa drogote yem pososu. Golli siren ken none ɲagana na tallantan tigi da baten. Ya Rabbi. Allah ganna legere moxo sire ɲa. Na hajunu ndo hamini njara. Awa kiyani koni Allah sumundini. Allah hajunta fo maxa aga Allah nafana. No. Allah miskino. Allah komo suru lampunto, i demande. An gana fo kini kunga ando Allah sumundi, Allah warnan tugu tugado ya gan fungo kebe angari kini. Allah warne fo kinanga, a gan fungo kebe angari kini. Yala kini ndi ndana wono ba. Yala sere wono aga fo kini ba. Illa man rahima. Sara suru ngonon koy. Soro ngono butte ngi koy. O metu kunga. Ku safanda munda ronto do kumbaten. O walla ɲagano didanga Allah ganni fo ke jidi maxa. Kube ni gi xallilun Allah killenga Allah ganni fo jidi maxa. Allah ganni tanga baka wata burunga. Ado silaminin ko famantunga. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala. ألم تر إلى الملأ، هذا خبري آخر. Yala annabi amma wori katti jamaya min bani Israila gelle Israil gankonga من بعد موسى. Kenge ɲa gelli nabillahi Musa falle. Sahih. Ke kite ɲa nabillahi Musa. Masha Allah. A falle. Allah ti subhanahu wa ta'ala. Yalantuwaxu ma jofe ke, jamaya. Kengene gelle Israil gankonga a ga ɲa Musa falle. إذ قالوا لنبي لهم. Haqqati be i ga kongindi annabi ɲimmen danga nanti mane. ابعث لنا ملكا. O ya mulla nan xayindi ndo danga. Man nan cugandi ndo danga. Gelle tunka ɲugoya. Ma amir wa gana xirse. نقاتل. O na katta gajangana في سبيل الله, Allah killen. Yo. O na katta gajangana Allah killen. Tayib, نقاتل, nisimu na hawangu modanu kuna kuna kuna. فعل مضارع جواب الأمر. A ga na ra na sukunu ɲawutu. Nuri. نقاتل, sukunun pay lamun kamma. ابعث yani فعل أمر key. Allah gani ndaxa tanga. Wana gaja Allah killenga. قال هل عسيتم. A ti danga finta kundunga, a xa kunga, xa faga mulla na kongindanga nanti إن كتب عليكم القتال لا تقاتلوا. I ga na gajaŋen parla lo kota xa kama, لا تقاتلوا, a xa nta gajana. Xa fa ga mula na ken ɲa ko ŋinda ŋa ba. Ken ɲa na siga xa gari katti ŋa nanti, na xirise su ganda xa da ŋa xa da na gaja Alla killen. قالوا, i ti, وما لنا ألا نقاتل. E manne no ku yo ga nta gajana? Pourquoi ga nta gajana في سبيل الله, Alla killen? Déjà preuve fay. وقد أخرجنا, o xonnon do bagandi من ديارنا, gello kaniŋa, nori. Na preuve ko, do i digan ko ŋinten batte, kuro nan talla fike xotondi. Sere su ga na mugan saqiya. Wala. Ku digamo yime an kingana ku mugu axi. Sere su na tingan ku me digamo an saqiya. I ti i yimme xa an gajaŋen cugandi. Sere su ma ko i yimme an gajaŋen sugandi. Annabi ɲimmen ta Alla ɲana xa faga mul na tuyindi ŋa nanti, yelle Alla ga na gajaŋen parla wala hakka ma nanta xa nta gajana. I ti pourquoi ga nta gajana? O gajaŋana Alla ga na koso gajana bani, Alla ɲamere ɲani. Ya haraga miɲa fofo ya. Awa ya ke ŋa i de, i xonnon do bagandi gello kani. Pourquoi ga nta gajana, an wori. Ku digan dambu gana ra, a ro nan xa hakkile ŋa nanti ku, i gajaŋana ko, i ni so be ɲa. وأبنائنا, i do konko baka wore mun noxo. Pourquoi kun preuve ɲa i ga talla sere hakkilen xotondini kun kara ke nanti wore ma sexiro ɲa, ncoro ɲaniya. An na tallan kittum pili sexiya. Xona Alla terinka. Diga men legeru ngari ɲa kebe. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. صحيح. Alla ti فلما biranbe كتب عليهم القتال. I ga da farlan na xunde ɲaŋi kamma te xonno ku gajaŋen be i yimme ga da lemuru. تولوا. I di falle koy إلا قليلا منهم, ga nta sere lamanu gelliya. Fo gabe wuru i daga. والله عليم بالظالمين. Alla na tuwara ŋa sere be ga du tore ngollen de bari. Kon Alla na tu. Alla na tuwara ŋa te ken kama ŋa. Alla ga na legere moxo sere ɲa. Alla ga na kisiro tange ɲa. A xini golle nu kunduwa de. Sere maɲante. An ken Alla ɲaga ta Alla ga nan kisa toranga. Xa ga na tanga ŋa tenge moxo di ɲogoniya. Alla ntan du baka maxa de. Alla ga fe. Alla ntan du baka maxa. Kendu bani har sunan tanga ke ŋa Alla bani. Ayan katan kisini fo bure ke. Anda ganti me wala lew. Surtout haga ke fini golle ko xay. Alla ga no kisi sere burum man toranga. Tafsiru ŋutu. Alla ti, وقال لهم نبيهم, ya annabi ɲimmen ti danŋa. Sasa xa ga ti nan cugandi xa danŋa amiruwa, a ya gene xirise, xa da ga gajana Alla killen ŋa. Ya annabi ɲimmen ti danŋa, الحمد لله، إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. E wato golle ŋa ɲeme. Ke annabi ɲimme tafsirindano ɲogona ta toxo ɲina Samawuna, xa toxo mari Qur'ana. O do kana xada. Musa do Isa naxa annabi ɲimmu nga bulli. Ki kitabun ti maxa de. I kitabe ne Tawrata. Sahih, xa Isa do fare naxa fo mari. Sasa kutini Samaun, ma kemme tana, kemme tana yogoni kono. Xala kulle hale gol kono hada mo be toxo kemero maxa nasta ke noxo. Sasa, a ga ɲa moxo su annabi ɲimmen ke ɲa. Ke ŋa annabi ɲimme yani gedi muru maxa nan tana xirise wutu baka jama ke noxo i daga gajaŋana Alla killen ŋa. Annabi ɲimmen ti danŋa, إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Gelli yere iskalun su, sunta xaw toxi digame ke ya. A ti, إن الله, Alla yi. قد بعث, sugandindi. لكم, xa danŋa طالوت, sere be toxo ŋa ne Talut, a da sugandi xa danŋa ملكا, tunka ɲugoya, ma xiriseya, xa da ga jahadun debarini. An ga ti gelli yere, xifa garini bara, gelli yere, ballen kan xaw ɲani sababu ni beni. Qur'ani kelma ke fayde. A ti ken xata baka haqilu noxo. Manen, annabi ɲimme ŋa nti sasa, parce que kulli kata annabi ɲimme ɲayi. Annabi ɲimme ŋa nti sasa, awa, xa ga ti ɲaranŋa nan sugandi, nkeri katiya sugandi xa danŋa xirisey. Gefsa ke wacca, ila i balla fonne nan xoto yere a ti manne. إن الله. A me ti ke de. Hara ga na ti ke ya. In xaw dungene ti annabi ɲimme ngene. Killen ti maxa i ga annabi ɲimmen kutana. Surtout annabi ɲimme ke a di yimme xallen toxono. A ti إن الله حرف توكيد ونصب ينصب الاسم ويرفع الخبر. الله لفظ جلالة ke اسم إن منصوبا بالفتحة وهي ظاهرة على آخره. ها؟ قد حرف تحقيق. بعث فعل ماضي. لكم طالوت ملكا. Alla di Taluta sugandi xa Dawuda. Tunka ɲigoya, a do marandinana. Jaman su sikki. I su terinkini. A wo sugandinde ke mu gemiya. Ama gemiya xa tigarindi ga mu beni ko. قالوا i ti, أنى يكون له الملك. I ti tunka ɲigondaŋa, pourquoi mareyen do xirsaxun do amiraxun ga ɲaana ke ɲa daŋa ke Taluta daŋa علينا o ku kamma? Pourquoi? Allahu akbar. Le أنى يكون له الملك علينا. Pourquoi kati ya ga ɲaana xirse ku kamma? I ne xeyti ala haleni yogoni daŋa kungu bangi kun daŋa. Xolenkin kiye ke. Surtout Soninkara. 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 Xorna meterinke de. Xoro maxa bara me daŋa. Xorna tonŋo ŋutu. Soninkara pros gebe o ku yi seede yogoni seedon ta yogo. Pros gebe yi me daga ro tarinŋa ke moxon dambiya. Inda sere be wutu yaxarantengeni, Alla ga fi be gandini yaxe. I gana kello pros ɲimme ŋa soro jamana kitinati he katin ta xaɲono kuda xirse. Kiyagani su, i xana mullim busi baka société ke noxo, kofo ke noxo. Wala xa, i na ɲa bonondindano kofo noxo. O tele mini ken. Ku tagana anke ŋa karana. O tele mini. Oran tel noxu. Karandi moxon foso nge be ɲaana. Alla wa ɲaana yogo la ke ɲimme an xosini baka jama ke noxo. Lew, lew, lew. A ga na bugu xa tele ku muɲa soxo hakani. Yogo xa wuro kente baka da toxo jama ke ya noxo ŋa. Xa fofo a ga na fay nanti yaxe faga bakke. A na wuro luxu luxu redu ŋa na ken bonondi wala xa na xayimi duru ŋa reme. A bononden poso nge be ɲaani. Ha? Do manne katin ta xaw ɲaani ke da xirsa. Wallahi. A ga ɲaŋanda ŋa xirse so an fatanta na ɲa. Xurna Alla terinka. Kambirene o ga perene Alla terinka ne ŋa Soninkara. Kambirene. Kambirene o ga terinkene o tuwano, ewa, o ga pere o tuwano terinkande ŋa. O na manne dukku. O na manne dukku. O na ka haqqiti dukku. Pourquoi har sa o ga ma pere o tuwano ku terinkande ŋa? Tuwana xullu, fo xala sinto ku. Ku be ni ga kanna Alla. I ga tonŋon konno, i ga kofo mulla, i ga Soninkara tegeye mulla, i ga mullo suna ɲa xambane, suna ngiri dome, suna ntere dome, suna ntaxu dome, suna soxo dome. Pourquoi o gantu kun tuwano murunu baka tuwano kuttun noxo ŋa, o gi terinkana terinkandi moxon fo sire ŋa, i gano ɲamiri kebe o na bagandi yaxe, i gano kaba bakke o na toxono. Pourquoi o ganta kende barni? Soninkara. A wandin xanne ŋara de. Ŋin seyen xempaŋa ndigamun noxo, n xaranŋundun noxo, n tafsirin noxo. Alla ganna haqqil sire ɲoŋo daŋa. Alla ganna legeri moxo sire ɲa. Tafsiri ŋutu. I ti pourquoi ke ɲa ga ɲaana xirse ku kamma, fa i ga preuve kono. I ti no, kundumpe an ke ngeri kebe ko, an ta xaw ɲaano daŋa xirse. ونحن أحق بالملك منه. O ku wa do mereye nan patanta, o wa do tunka ɲugo wa nan patanta nan xota ke ŋa. O ya do xirsaxu nan patanta nan xota ke ŋa. Pourquoi o ku wa da gan patanta nan xota ke ŋa? Bawoni, ولم يؤت سعة من المال. I ma kinindinde ɲaŋa ke ŋa yiruwe gele nabure. Miskina ɲani. Mende moxoni miskine nga ɲano ku banneni daŋa xirse. Fonta maxa. Ken na ɲa o ku daŋa kabandindana. Ken na ɲa o ku da ɲamarindindana. Pourquoi haqilen katta ke ŋuttu kammo? O ku xana banneni ŋa, o ku xana sere xoro ŋa. O ku wani ke, o ku wani ke, o ku wani ke. I ti no, i ti kundumpe. I da Alla annabi ɲimmen kuta. I da Alla kuta. Allahu akbar. قال Alla annabi ɲimme ke ti, إن الله اصطفاه عليكم. Awa tinna kona xaran na xurandi na bangandi. Nke fe de. Alla nda sugandi xa kamma. Alla hajunta miskina wo ke maxa. Alla nda sugandi xa kamma. Ata Alla nda sugandi xa kamma de. Sahih, وزاده بسطة. Ta falle ke ta a ga ɲa xirse. Alla talla jidi. Boyyeya. في العلم, tuwaxun tallan boy, nan gabo, والجسم, a do feten xote, ndo fete sayin taxun. Tuwaxu be ga ma ɲa maxa, Alla talla tuwaxu tan kifa a tuwaxu ke. Ke be ga ɲa maxa do fo ke fey. Fo ga ma ɲa maxa, Alla do fo kiney. Fete sayin taxu ga ma ɲa maxa, Alla do kiney. Fo ga ɲa maxa, Alla do ke fey. والله يؤتي ملكه, an wari. Alla ni mere ndi xirsaxu ndi kanankaxun kinni man sere ɲa يشاء a ga linŋa Alla daŋa. والله واسع عليم. Alla na tunka yuruwante ɲa, i tunka xunno xonŋa fofo tuwanan xore ɲa. Ke ya toxoni Allah yi. Subhanahu wa ta'ala. Ken bire axini. O telle minne. O dagana minne. Dagaraxe sunto maxa ga feto nan tenŋe Allah ya subhanahu wa ta'ala. Ŋo nan tenŋe Allah subhanahu wa ta'ala. Sahih. Tafsiri ŋutu. وقال لهم نبيهم, i annabi ɲimme keti danga keta. إن آية ملكه. Kuro nanta la preuve nko ya xaya. Hinna ye kille. A do ɲamariye kille. Nanti a xirsa kun tagumanse ngani kebe haxagatu nanti harsa tagumanse ya fa ke na koyo nanti. Taluta yan xaw ɲana do xirsenga fana fana. أن يأتيكم التابوت فيه سكينة. Kesi ngarni katta xaya. Kesi ɲallini katta xaya. Hakkile taxun taxu yenge kesi ke noxo. Ke kesi kundu a da ɲi a ɲi maxaya. I ge ɲi golle ɲana tey. Yogo nati ga golle sagene tey. I yo kollo na noxo. Kota yogo i di kesi muri konta walla. Kesi ɲamoxo sikuratunu. Kesi waxande yogo na famu fube. Fo ke ɲante ga yo kollo na noxo i gi bakka noxo. I da muri di segene di yanqandi mangari. A ɲamoxo sikuratunu. Annabi ɲimme ke fagate xibar te keɲa. A ti kudo tagumanse be ga ke finindanku digamu, nanta ana xa xirsenga de. Kesi kebe ge ɲo maxa ganni, a ga pardo ya xasu hakkile ngay de, ken kesi usagere nalli. Hakkile taxun taxuye nga noxonga. من ربكم. Kesi kenti gillin ke noxu de xagatini ɲanda moxondi. Non. Nangira xa kaman noxu. Allah na kesi litini. Allah. Ado manna xadi. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. Sahih. A tandanga وبقية, ado yokku kuttu. Mimma gelli yokkuni kubene, golyaɲoku kubene, ترك آل موسى, Musa dunkonu ngare ken toxo. وآل هارون, ado Haruna dunkonu. Ya annabi ɲimmeni ke ya ko ŋidanga. En plus, a ri moxo ke, kesi ke ri moxo nga katta haya, تحمله الملائكة, malaikanu ɲani wutu, kawa fiduro. Malaikanu nga kesi ke wutu, xa i yaxinte malaikanne, i yaxinne kesi ke duro ɲaga ɲiɲen do kammun naxa. I yaxen nga yaw tewun tewunu kammun do ɲiɲen naxa. Xa malaikanu ɲa faga wure, xi yaxinte malaikanu kuyi. Mame kawa fi wori. Kena koye xaya nanti, ayane xa xirisen. Sahih. Golle ɲa xo moxo be o sugari mugu. Golle mbogu moxo be xo sugari mugu. Fi ɲa xo moxo be o sugari mugu sasa. Malaikanu ndo kesilli. Allah yimme terinka. Allah ti, إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Sahih. Allah ti, إن في ذلك. Annabi ɲimme ke dan ken xibarinde danga i soro kuya. A ti soro ku danga, إن في ذلك. A wuti gelli Taluta xirsaxu nga xa kun kamma. Ado kesi kebe ga perdoya. Ken kesi nan cagerini kattoya. Malaikanu ɲaga wutu xadi hayaxe ganta malaikanu ga hayaxe nga kesi ke jate nga kamundo ɲe naxanga. Wallahi لآية, kawa fi xoro xore ɲan لكم xadanga, إن كنتم مؤمنين, gella xaga ɲa soro tongondi yemmu gena xaya. Kinna xaga tongondi ya de, xaga ɲa soro xa tongondi to gena, anta xama xa kawa fi. Anta xama xa harba, xa hajuntu ma. Allah gani nda xa tanga. Allah ganda legare moxo sere ɲa. Arna kisiro tangena hajunu do hamini jara. Tafsiru ŋutu, فلما فصل طالوت, birambe Taluta ga bogu keta. بالجنود, ado jaman bogu. Ha. Taluta do jaman bogu te gajangen xanne maxa. Sahih. Awa dagana keta. I wotelle gajallanga. قال إن الله مبتليكم. Ati jaman dange gari dingare gata Allah warne xa jaribi. Allah warne xa jaribi ti jaribintan fiya. بنهر. Kengene gelli wara laqqe. Fange kendi ɲi dakkun xawi ga fufu ŋuruni ni jiɲa ŋurun. Xerin dakkunte. Dakku xoren xeniya. Xa ade soron xibari gelli gemi jofe. A to yirini gelli ji ŋara laqqe yogo, ji ɲaxe yogo. Xa jaribe ɲande Allah gade ke ŋara xa kani. Xa do ke daxu xoore xa, xa maxa mini. Yo, xa maxa mini de. فمن شرب منه فليس مني. Sere su ga na mini xare kante ke fini nke jama ke. Harangana su kero jama ke a kita. Awre na jate yana an ken kamma nan tanti ke fini jama ke. Gele baraje ga jama ke danga noxu su ken tan ken danga. An ta ke fini jama ke. Amma ga jalla killenga de. Anti mare noxo, anti ɲamare noxo. Tongo. ومن لم يطعمه. Sere be ga ma a yiga, a ri ɲa sere be ga ma a yiga, sere be ga ma mini gelli xare ke jinga. فإنه مني. Ken kama ɲa nke fini ŋa. A wi n jaman noxo ŋa. Baraje be ga jaman kutten danga me a ɲana xadanga. Sahih, timanne danga gedi Allah terinka. Na Allah nabi ɲimmen terinka. Allah nabi ɲimmen geti Allah di sere be wuta xadanga xirsi hada terinka. I wa gunnen noxo ŋa. I wa telle gaja Allah killenga. Sahih. Ada أداة استثناء li tati manne. إلا من اغترف غرفة. Maganta sere be de, keni daxu kege monin ke moxo be. Ati maganta ɲa sere be de. A ga xasundindi. Xasundi bane ya بيده ti kitte ŋa, a di kitte ke faga jinga do suruba. Maganta killa ɲera kemere, harsa killa nta mbakki jama ke noxo. Kuma nga dan xore mboto, nan xore ke mulondi ta kitte fakka jinga. Yibe gana kempe kemba na nga maxan noxon pagasu, harsa killa nta mbakki jama ke jatin noxo. Allahu akbar. Xalla terinka. Allah ti biranbe i gari wara lakke ke ya, فشربوا منه, i su mini gelli xare ke. Jiɲaxe ke mini. إلا قليلا منهم, maganta sarlamanu gelliya. فلما جاوزه هو, biranbe a ke ɲimme ga dangi a gana Talut. والذين آمنوا معه, soro be ni ga tongoni dabatten. Ku be ni gedi noxoni mpaga. قالوا, i ti, لا طاقة لنا اليوم بجالوت. I ti sento danga ti Jaluta gajanŋe. Maxa ɲa xama maxa de. Taluta, ke ɲani gelli, Taluta, ke ɲani gelli tunka ɲugo ke. Jaluta, ke ni gelli kafir bure ke ya. Biranbe gedi noxoni mpaga xarin jinga ɲa sababu Allah da xa xanta xon celle tindiya. I ti sento maxa lenki ti Jaluta di jaman gajanŋe. لا طاقة لنا. قالوا لا طاقة لنا اليوم. Sento danga lenki. بجالوت, ti Jaluta gajanŋe ŋa, وجنوده, hadi jama. Sahih. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله. Soro kite jama ke noxo. Kunti. I ga dankana kuno nanti kunŋa Allah gemma lemma ko soro yani. Mana nan a ga dallu wo dalla. I kalla ya, i ga rini Allah gemma lemma ko subhanahu wa ta'ala. I ga rini Allah gemma lemma ko. I ti كم من فئة, i ti jaman nanga ba قليلة na buccinne geni. Xa غلبت فئة كثيرة, jama geben ni de. Xa ke ɲa manne بإذن الله, ɲa ta Allah dunŋe ɲa. Xoron ŋa kile, xoron xeniya, xoron daga. والله مع الصابرين. Xa Allah ke fini muɲanu ɲa di. A do seberinto kundu ko. Wallahi. Ku soro kundu, i wakkili gaja. Allah danga subhanahu wa ta'ala. I watel. Allah ti ولما, biranbe, برزوا, i ga bogu. لجالوت, Jaluta gajanŋe danga keta. وجنوده, hadi kure gajanŋe danga keta. قالوا ربنا, i to kaman, أفرغ علينا صبرا. Tongo. Allah, wa ɲagana ngan na joxindin do kamma gelli manne. Gelli muɲiye. A do sabariye. Allah ngan no demati kinga. أفرغ علينا صبرا. A do manne. وثبت أقدامنا, Allah ngan no tanin cebetindi. Tongon kamma. A do gajanŋe ke noxo ŋa, o tan na maxa daga sigi dingira, dingira ke xa ga bakkan tanŋure. Ke nga ɲana sababa nga xenne, xonne nga nini. وانصرنا, Allah ngan no dema, على القوم الكافرين, saran kafirinin kamma. Allah ngan no dema kafirinin kamma. Har kelen go xana ko. Allah ngan no dema kafirinin kamma, Allah ngan no dema nafiqinin kamma. Allah ngan no dema sere burun kamma, Allah ngan no fini murgi finin kamma. Ya Rabbi. Sahih. Tafsiri ŋutu. Allah ti daga. Allah gajanŋe ŋa. فهزموهم, i di xonnonni. بإذن الله, ta Allah dunŋe an wari. I wakkile Allah kamma i daga. Allah di dema, i di gajallo monni. A xini golle keni kundu har kelen ke. Alla n xibare. An ŋa keleni an na ro. Xa o ku lenkin coro, o tini o na to, est-ce que o ga na ro toranto dangane, est-ce que o ga na ro nta tardini, est-ce que o ga na ro xa o nafa xa kita, est-ce que o ga na ro xeeri xa kita. O kuni kesu kerkile ɲamurunu fina na ɲamuro gajangen noxo. Sahih. Alla ga na haqili sire ɲa. Alla ga na legeri moxo sire ɲa. Alla ti فهزموهم, i di ni. بإذن الله, ti Alla dunŋu. وقتل داود, ken ni Nabillahi Dawuda wa jama ke noxo. A yan karindindi Jaluta di, Jaluta tunka ɲugu bure ka yan da kari. وآتاه الله الملك. Alla da mariye n kini Nabillahi Dawuda. Shuf. Alla da xa ɲa tunka ɲugu. وعلمه مما يشاء. والحكمة, do famuye. وعلمه, Alla da xaranŋundi Nabillahi Dawuda ke ta. مما, gelle ke be, يشاء, gelle Alla da ŋa. Xalla teringa Alla ti, ولولا دفع الله الناس. Alla ɲontonde nga maxa fe soronŋa. Mana Alla toxindinde nga maxa fe soronŋa. بعضهم ببعض. A gi yogoni toxono ti yogoniya. لفسدت الأرض. Ɲiɲe ɲi bonno, ولكن الله ذو فضل على العالمين. Xa ga nta Alla no fo sonŋunten dun ke ɲa tege komonun kama. Fo gebe wu ɲaana. Alla ga nta xa o walla ti o yogoniya, gefa ɲiɲen bono, xa gadi ko moxo be, gefa halikiyen nga bo. Xa fo gebe Alla dangini ya, har sa walla ɲaga Alla ga na dangi o danga fo gebe. Ken palle a xini golle lanta siro. Sahih. Tafsiru ŋutu. Alla ti, تلك آيات الله. Annabi kuwani gelle Alla ayu. Alla kawa fini mpay kubeni angedi mugu. Ma Alla xisani mpay xisani kubeni ngedi kunandanga sasa ku xisa kawa finto be o gedi ko lenka darsu ke noxo. Nke Alla kawa fini mpay. نتلوها عليك, o gi xaranŋanan ke ŋa annabi kamma, بالحق, ti tonŋon nan cabe ti yimmoton noxo. Toɲongunde fede gare fede. وإنك لمن المرسلين. Annabi an ke mpayde. Wallahi an na gellinke Alla xe fara xayinto ɲa. A bononto ɲogoni xa. Kun xay bakka gelle Arabun kara. Nan daga tawa fatambin kara. Te est-ce que fare na fare ya finawa? Annabi ɲimme ke est-ce que fare yani? A ke bonontaxu ŋa na ro sere ŋa nta korni fo kono. Bonontaxu ŋa na sere kita nta korni fo fo ɲaana. Kuteye ngolle ɲageni. Anta korni xama xa du toro. A digame geni, a golle geni, toujours a kenni rakken bakka wureya. Golle geni xa, toujours a na ɲaneya. A xini kendi ɲe keta, sere ɲa ɲimme a ɲaana sere sobe, an na ŋaxile to xa ɲimme fini ŋa fini an na maxari noxo. Fini ŋa fini ŋa an nan du tangiya. Fini ŋa fini an na wase, an ga rono kun noxo ŋa, gelle golle kara, ma gelle digame kara. Sahih. Tayib. Ke yani a xini, nde simmo jofe jofandanŋa yere yani. Yo, toujours o ma giro ga kunŋo sofon noxo. A ra wo ɲaana sere banan xaranŋe kunduwan. O ra yi dangene kacci, o ra yi dangene kacci o filli. Ala fungono ke ɲimme. Inshallahu, kenna Ala halni moxo ɲa. O la dangene xotte yimme. Mashallah. Noxu yogo xoyo mulo na sigi, a na ɲi, o gana ro nongo haqilu na yille bakka kama fota na ro ma xo na wase sikiti ke mana, o na sikiti mana tana. Xa ke sunu xaranŋe ŋori jexe moxo ɲa. Ke sunu fini ndega moxo ɲa, Alla gana kebe ro kuta. Toujours a xo fini tereni ke ɲa noxo, xo fini wurnu ke ɲa noxo. Haqilu no ɲimme mulo nan sigi noxuni ɲogoniya, kun fini binnu ngeni, ŋana ɲi matene kembere ndangi. Xa harsa, o ga xaranŋen noxo ɲa, o ga gollen noxo ɲa, Alla ke mokoro fodanŋa. Kiyana a xini, o wa duwa ŋana majumu an sudanŋa. Alla do wuri jaxe ke, Alla ganno nafa bege, Alla ganna legere moxo sire ɲa. Sumaxa sonke fonne fonne. Yo Alla ganna noxondi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد.